Pamiarsa, Bupati Klungkung I Made Satria nyawis pakiba nampénin indik pikobet leluwu. Dané mastikayang sida muputang inucap salami 100 hari kerja. Salami tigang bulan pungkuran, Made Satria pacang uleng rerehang pamargi antuk manggih anceng zéro luwu ring TPA wiadin ring TOS Center. Bupati Satria maosang pacang ngwéntenin mesin khusus antuk ngolah kawéntenan luwu ring TOS miwah TPA Sente. Tetujunnyané mangda nénten kapanggih malih overload ring TPA. Ngenénin indik mesin sané jagi kaanggén kakantenang sampun akéh baga sané ngicénin paweweh. Rauh mangkin paiketan dané kantun milih mesin sané pinih becik antuk arga sané terjangkau, mangda proses inucap mamargi becik anut adung sareng program 100 hari kerja. Dané maosang sampun ngrencanayang pengadaan ring mesin khusus penanganan luwu inucap sané pacang nganggén anggaran BKK Provinsi Bali miwah BKK Badung. Sawatara penawaran kakantenang sampun ngranjing, wénten taler baga sané maosang sida ngolah sampah kantos 60 ton rahina. Ring kawéntenan mesin inucap, dané maosang tertarik antuk kadadosang selah pamargi pikobet luwu ring TPA Sente. Punika taler pangolahan luwu sané numpuk ring TOS Center, risampun nénten kadadosang residu luwu kakirim ka TPA Sente. Ring galah inucap taler pacang kasiagayang mesin khusus. Dané mastikayang selah pamargi inucap sida nampénin pikobet luwu. Selanturnyané ngenénin indik mesin teknologi termal, Dinas Lingkungan Hidup dan Pertanahan, DLHP, Klungkung warsané mangkin pacang kalimbakang antuk nampénin pikobet luwu ring TPA ring Nusa Penida. Yéning samian sampun mamargi becik, dané mastikayang pikobet luwu sampun tinas salami 100 hari kerja. Pembelian mesin pengolah sampah residu nganggén teknologi termal sampun kasiagayang anggarannyané ring DLHP 3 miliar. DLHP Klungkung daweg pangawit warsané mangkin sampun kauduhang digelis ngrereh vendor sané sida nyiagayang piranti antuk kapasitas kelola luwu 20 ton rahina. Kawewehin malih dané nénten pacang lunga ka dura kota salami tigang bulan, mawinan pacang uleng nampénin pikobet tur nglaksanayang program 100 hari. Bagiarta Bali Post nguningayang.